Halo sahabat YouTube, subscribe dulu ya, dan loncengnya juga dinyalakan, like, share, dan komen. Oke. Linuriyahu min ayatina, untuk kami perlihatkan kepadanya tanda-tanda kebesaran kami, innahu dia Muhammad. Nah, tapi ini di sini ya, jual pulang. Nah, apa nang di sini aja, jangan dibawa ke warung-warung. Nah, ini Al-Rafiq. Oh, biar bos kemarin ada perasaan Rafiq, cuman sombong benar mun kada tahu menahu lawan Rafiq. Sombong. Nah, pada diri kita ini, peserta kita ini ada Rafiq. Cuman lawasnya sudah beserta kita kada tahu menahu, sombongnya pak. Rasulullah Isra kada Rafiq. Benar. Mi'raj karena Rafiq, maka dan sekejap sampai selesai perjalanan Isra Mi'raj karena Rafiq. Rafiqul A'la wa huwa Allahul Wahidul Qahhar. Siapa Rafiqul A'la itu? Yaitu tidak lain Allah Al-Wahidul Qahhar. Itu ada beserta kita. Pun sudah dia beserta kita, maka fanalah kita. Itulah hakikat ruku. Hakikat ruku, ini ruku panah kada aur ruku nang kita. Nah, kalau sudah sampai kepada sujud, disebutlah panaul panah, maka orang sudah sampai ke makam panaul panah. Itu hakikat. Coba kita kada paham, hanya tasdik saja, kada suhudin wa'iyan, karena ruku-rukulah, sujud-sujudlah, tapi apa hikmah ruku, apa hikmah sujud, kada tahu. Mana lezatnya di situ sholat? Di mana kenikmatan sholat di situ? Mudah hanya sekadar ruku aja, rukulah, sujud-sujudlah, tapi kada tahu maknanya. Lawas ulun gitu. Hanya raja tahu. Untung dua tahu. Nah, tapi ternyata ruku itu adalah fana. Kada ada lagi kita. Maka itu siap kepada kematian. Kepada kematian maknawi. Mati nafsu. Mati keakuan kita. Itu hakikat ruku. Adalah kita sementara ini, selama ini waktu kita rukun itu memahami itu, yang dipahami Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi, bacaan. Nah, tapi kalau sudah memahami secara tersirat, secara makna apa hakikat ruku, panah ada kita. Karena nanti hakikat ruku adalah panah billah. Kada ada lagi kita di situ. Nah, sampai akhirnya sujud panaul panah. Kalau di ruku dari kadada lagi kita, tapi kadadanya itu masih ada. Kalau sudah sujud, kadadanya pun juga ada. Maka irfa' ra'saka. Sudah kita, ayo jemaah, bangun dia lagi. Coba bangun tuh tadi ikam lagi. Nah, sudah gitu lah. Kalau panas dulu, no gini terus pian tuh lah. Maka itu mubtada'atun bitakbir wa mubtadamatun bitaslim. Selamat pasti selamat itu. Asal benar takbirnya pasti taslim, pasti selamat. Kalau disimbolkan dengan assalamualaikum, selamat diri. Nah, maka itu ujar Ibnu Ajibah. Nah, apa ujar beliau? Malam yu'addi fardad daim la yuqbal fardul mu'akkad. Mun kadada salat nang terus menerus pada diri ini jangan harap nang salat lima waktu itu diterima. Itu sih.
mun kadada atau sholat nang terus menerus pada diri, jangan harap sholat nang 5 waktu itu diterima. Paham ya? Kalau nggak jangan paham. Sama puasa nang di Ramadan, kadada puasa nang terus menerus, jangan harap diterima. Jangan lupa inilah kita gembira dengan peristiwa Isra Mi'raj luar biasa. Nabi Isra, umat Rasul Isra. Sampai ke Baitul Maqdis, bukan secara hisan tapi secara maknan. Sampai ke Baitul Maqdis, Baitul Muqaddasah. Maqdis itu apa? Maqdis itu ya suci, bersih, ya hati bersih, suci, kadada agyar, kadada lagi keakuan kita Baitul Maqdis. Ini Isra. Tingkatannya sudah ubudiyah. Kalau tasdik aja tingkatannya ibadah. Kalau Isra tingkatannya ubudiyah. Kan di dalam Islam itu ada ibadah, ada ubudiyah, ada ubudah. Ini tiga ini harus dijalani, harus dicapai. Bukan hanya di ibadah aja, sampai ke ubudiyah dan juga sampai ke ubudah. Nah, orang dengan arti atas aja itu ibadah aja. Kayak tuh di sana ada bemeratan kita turun sih, karena pahalanya turun. Nah, ada sandal orang bagus di bawah. Ada dengar berita kabar berapa sandal orang jangan tak bawa kan, dasar dibawa. Mengaji itu bukan membawa sandal urang. Nah, malam yu'addi fardad daim lam yuqbal fardal mu'akkad. Jadi sampai ibaratnya hanya ibadah aja, kadang sampai ke ubudiyah jangan harap. Sebab orang tahqiq itu kadang saking artinya indah, memadahkan, kadang dikabulkan. Padahalnya indah, memadahkan kadang dikabulkan. Saking indah supaya jangan terlalu keras. Jangan harap diterima sholat yang 5 waktu, sholat yang terus menerus belum. Sebenarnya indah orang tahqiq itu memadahkan gitu. Nah, ini pada daimnya ini, nah sholat adakah terus menerus, puasa adakah terus menerus, syahadat sudahnya adakah terus menerus, zakat adakah sudah terus menerus, haji ini terus menerus juga, jangan setahun sekali aja haji, setahun sekali aja haji, kada terus menerus, dan harap diterima. Ini indah muhakkikin. Ini menurut tahqiq lah. Jadi orang menurut tafsir jangan takajub. Nah, hanya tafsir aja, hanya syariat saja. Dan ini bukan hanya didapat dari ujar, Pak. Guru sudah mengatakan gitu, 4 hari tak ada kawa juga. Nah, seorang guru itu memberikan kepada muridnya itu sehingga inya kada lagi umpatan guru dan bisa berjalan sorangan. Jangan hendak perguruan terus dari belajar 4 guru sampai mati kada mau menalkinkan kecuali guru. Padahal gurunya masih bercatur. Itu repot, itu bisa ngurut gitu tuh repot. Itu sudah disampaikan sudah, ayunya sudah, lah sakarat ayunya sudah kerusak.
Sebab guru menakinakan itu kada mau lawan nang mati. Pasti lawan nang hidup. Bapak menakinkan nang mati. Nah, dari situ aja sudah dipahami itu. Coba nang meninggal ini sudah pahaminya. Iya sudah. Ya kayak kawa bepandar lagi kalau kada segura yang mendapatkan pian aja. Ya kayak kawa bepandar lah. Nang ditalkinakan ini pastinya bepandar. Nya bepandar lawan orang nang paham. Cuman nang alih ini nang orang bambo jo. Guru itu disuruh menalkinakan aja diminta-minta kada hakun, bukannya kada hakun nang maidun itu nah bapada kadusa yang guru yang mendapatkan pian. Udah bisa aja sudah cukup aja dan sampai kenal ulun tuh jadi nah ini gua kamu laut ini umpat terus tahun bulan ada nyaman nih ya lah ada keguruan lagi nah maka itu gantul guru aja kena aja meninggal. Bah, siapa biar kami kan bujuran kan kami menkawa kada usah jawaban kena jawaban kami guru aja gitu pulang. Jadi di sinilah hikmahnya. Maka itu gembira sekali, marhaban ahlan. Nah karena apa? Kalau Rasulullah bersih, umat Rasulullah bersih karena wa mali ummati ujar Nabi. Dan apa untuk umatku menapu aja kada himbong. Untuk umatku bang apa? Wala sawfa yutika rabbuka fatarara. Ini saya akan dapat dua umat engkau tu ya Muhammad. Kebersihan dapat, Isra dapat, Mi'raj dapat. Ini nangaran umat Rasul. Jangan tasdik aja dengar kisahnya aja. Kisahnya aja. Bahwa kita sudah mendengar kisah itu mulai dulu sampai ini yaitu bukan kisahnya. Nah, tapi kalau sudah secara tasdiku suhudin wa iyan wa semakin nikmat terasa karena safarul awal dan safarul tsani. Dengan safarul tsani itu ya sekejap sampai di Nabi, sekejap sampai di Baitul Ma'mur. Orang-orang yang sudah hati safarul tsani itu berarti sudah mendapatkan Isra secara makna sampai la yunalu ila maqamil Isra illa bil ubudiyah. Ya ini orang itu sudah beranjak dari ibadah kepada ubud. Artinya di hati itu kada ada sedikit pun kotoran. Baitul Maqdis. Ya Allahu Akbar. Dengan Rafiqul A'la. Merasa betulnya. Bukan ini ujar guru ada yang mengawani kita nah. Nang bertakbir ini nang ya nang mengawani kita kada kawai juga nih. Ini rasakan bujur kada. Salah? Kada ada ujar, kada terpakai di dalam kubur ujar. Marah buka siapa Tuhanmu? Ujar malaikat malaikat saya ujar guru nah. Ini pasti mati, kita ini pasti mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut pasti mati. Cepat atau lambat, senang atau kada senang, pasti dimasukkan ulang ke dalam kubur. Nak himbung lah. Nah, himbung lah. Kalau apa-apa kada ada masalah, cuma kita sudah kada ada. Di sini aja berkawan baginya di sana, maka itu tidak akan dapat kawan di sana, di sini kada berkawan. Kada apalagi tak kada tahu menahu. Lah. Ngeri ya. Kita lihat saja sepandang jangan orang dikubur lah. Tabuknya kubur oleh penggali kubur ini. Nah, dalam pulang semua peti aja pulang. Pas sudah gitu, jangankan tambah diganali, tambah diuruk pula, jajak pula. Nah itu kayaknya kita mengalami beratan.
Karena ya, sudah artinya nama antaranya 7 langkah meninggalkan bangun karena malaikat datang muka nakir hujan. Di sini ini nang ditakuni sudah mungkar nakir nakuni lawan kita ini namayit ini nama rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma ini jawabannya itu sudah dikubur kata Allah. Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wal Qur'anu imami. Lah, mulut sudah hafal loh. Ini. فقل لهما بقول فصيح واعتقاد صحيح الله ربي. Katakanlah kepada kedua malaikat mungkar nakir itu nang batakun itu dengan kata nang fasih. Lalu Allahu Rabbinya kata-kata fasih, nang kata fasih itu kata nang terbit dari inya fasih itu. Pun dari kita dia pas makhrajnya ya kata fasih. Pun dari kita. Cuman zahir memandang nang luarnya nang dari kita. Cuman biar juga fasih nang dari kita ya kada fasih. Wa qul lahumma biqaulin fasih. Itu fasih nang kata-kata keluar darinya. Bukan dari kita itu nang fasih. Namun dari kita itu biar pas makhrajnya ya kada fasih. Tapi menurut syariat ya sudah fasih ya upati aja. Para bapak. Ini ada syariatan, ada hakikatan, ada zahiran, ada batinun. Cuman jangan berhenti di ibadah tadi, sampaikan ke ubudiyah. Nah, oh, orang yang zahir lalu mempasahkan makhrajnya, guru aja. Dilanggar kaumnya itu ngalih benar. Yang pasih ini guru aja kada berarti mau disuruh imam. Terpaksa nang kada pasih ini. Nang kada pasih ini pangnya mengaji juga, mengaji guru di sana. Mengaji ilmu apa kata guru aja. Tinggal batin-batin itu. Yang batinnya sudah. Nang kada pasih tadi. Ya karena nang pasih ini kada hakum. Ini tawaduk benar. Ini supir. Itu kan. Man tawada'a rafa'ahullah. Barang siapa tawadu Allah angkat derajatnya. Bukan tawadu yang menyuruh-nyuruh itu nah. Itu zahir. Nangaran tawadu rafa'ahullah itu ya nah. Kada bisa apa-apa kita ini. Berilmu kada. Melihat kada kawa. Mendengar kada kawa. Berdiri kada kawa. Berduduk berpandang kada kawa. Nah itu tawadu. Mbak siapa nang kawa tuh. Nah ini sir. Nah ini tawadu nang sebenarnya. Mun tawadu hijab yang guru. Ulut baginya. Lah. Karena mungkin apa? Nang tuha-tuha. Ya ulun dan ulun. Jadi ulun merasa lebih tuha. Itu cermin, ulun ini tuha kah? Kenapa aja? Sisiin tadi tuha banyak, tapi itu pandalan ulun tuh, ulun, melun anak itu ulun, jadi ulun ini tuha kah pada sibin kan? Ini sekalinya ditazim, bihtirama, untuk menghormat karena pian guru, muja, oh pintu kah? Teman orang Arabiu, nanti tak boleh. Nah, jadi ada sedikit ini sampai ke Baitul Maqdis. Jadi maka Nabi kalau hati sini dibersihkan, umat pasti harus dibersihkan. Kadang-kadang ada sampai ke Baitul Maqdis. Nah, bersih dari Baitul Maqdis sudah mi'raj. Nah, orang yang sampai ke Baitul Maqdis inilah yang kawa mi'raj. Tapi umpamanya sudah kada kawa jauh mi'raj tapi Baitul Maqdis selesai selamatnya. Ini nang kada selamat tuh ke Baitul Maqdis kada sampai apalagi mi'raj. Oh.
Ini kada kau dicernakan, ini makna, ini maknawi, ada makna, ada hisab. Maka itu ada orang banyak menafsirkan la yamassuhu illal mutahharun, kada boleh mencapai Quran mun kada suci. Jaga zahir wudu. Ya kan? Sudah boleh. Nah, ini kamu ambilkan bahan aku pada wudu. Nah, ya. Ambilkan bahan Quran aku belum wudu. Nah, kada wani dah. Ada juga yang menafsirkan dalam Rasulullah Mutahharun itu tidak boleh membaca mencapai Quran kada Islam dan kada bersyahadat dulu. Nah, ini ada juga dikit. Nah, ini tafsir secara batinnya apa? La yamassuhu illal mutahharun. Ay la yuqimus shalah illal mutahharun, kada boleh batakbir mun kada bersih hatinya. Bukan mun kada wudu kada. Nah, ini wudu sudah. Wudu. Mun orang salat kada wudu kan ya kada sah. Ini wudu. Tapi apa ujar tahqiq la yamassu ilal, kada boleh menegakkan sholat itu kada bersih. Apa? Hatinya. Biar wudu syariat, tapi hati kada bersih, kada boleh. Malahan di orang tahqiq sebenarnya kada hendak memadahkan, malahan di orang tahqiq haram ya. Sebenarnya kada hakun orang tahqiq madahkan haram dah. Rebutan orang takajud, jadi kada hapunnya madahkan haram itu kada hapun supaya nang mendakar kada takajud. Tapi kan madahkan guru itu dah kan. Iyalah nah kada tahu tuh. Cuma tahu. Jam 9:30 lebih adalah. Ya Allah. Tambah ya. Ay la yuqimus shalah illa al-mutahharun. Dilarang menghadap Allah Ta'ala itu pun kada bersih, kada suci, bukan bersih nang basuh muka aja tuh wudu. Tangan apa fungsinya kada-kada lah. Nah, nang membatalkan umpamanya nang apabila angin keluar batal wudu. Yang dibasuh lain. Maka itu apa isi dalam mana keindahan kenikmatan. Nah. Maka itu nang apa hikmahnya itu, padahal nang keluar kalau nang dibasuh lain. Apa hikmahnya? Bun keluar atau nang dari ikan itu sama kantut ikan itu. Boneka berpadah dari ikan tuh kan tut muna itu menzikir apa segala itu kantut ya, bahasa kasar orang. Nah, kita nang sholat Allah Akbar kantut. Itu juga tapi ini ada macam-macamnya, ada yang pina tegang, ada yang pina himung, ada yang... Ya itu nyaman duduk di atas melihat ambian wajah. Di bawah itu antara wajah lawan tawajuh. Kadang kelihatan, kadang enggak ada. Tadi ini muwajahana. Nampak ada yang pina pusat. Ada yang pina galau ya. Sebenarnya di sini kada ada yang galau kelihatannya. Ini kada ada yang galau di sini kelihatannya. Kada ada sedikit menggalau.
Jadi apa? Nabi dibersihkan dapat. Pembersihan umat. Nabi diisrakan dapat. Sampai ke Baitul Maqdis. Maka itu sudah masuk ke dalam menuju ke Mi'raj. Sehingga di dalam syair rawi Maulid itu dinyatakan tashhadu dzati bidzat. Tashhadu dzatu bidzat. Jadi zat menyaksikan zatnya sendiri. Kesungkur Rasulullah tak? Kesungkur itu panah Rasulullah tak? Lenyap sih nah. Lalu jawab Nabi inni arahu nuraniyan. Aku nih sudah tersungkur nih, aku melihatnya secara nurani. Nah ini banyak juga yang berbeda tafsirnya. Ngaran nurani itu karena sidin sudah nurani, aku melihat diriku sendiri nurani. Sehingga apa yang dikatakan oleh Rasulullah, sallu kama ra'aitumuni, salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku nang salat. Ada lagi melihat kita. Salatlah kalian, sallu kama ra'aitumuni, sebagaimana kalian melihat aku nang sholat, kada ikan nang sholat. Nah, tapi kalau ditafsirkan secara zahir, nah lihatlah cara sidin sholat. Tapi secara tahqiq lihatlah, aku nang sholat bukan ikan nang sholat. Nah ini nurani. Sehingga di sini hilanglah inya itu dari mabuk. Maka dilarang orang sholat itu dalam keadaan mabuk. La taqrabus sholata wa antum sukara. Bukan mabuk itu karena minuman. Ini mabuk itu karena amalan. Amalan ya, nujahir aja nih. Mabuk lihat. Amalan aja gawiannya dunia nih. Mabuk atau dilarang. La nahiyah. Siapa yang melanggar haram. La taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Jadi apa yang dikatakan karena sembahyang itu suwarun qaimatun, itu bentuk lahir aja. Nang bertakbir, ruku, sujud itu bentuk lahir aja, bentuk lahirnya. Nah, tapi ruhnya itu apa? Sirul ikhlas fiha. Itu macam apa juga bagus bentuk lahirnya, kada ada rohnya di dalam sholat itu, maka kada ada artinya. Nah ini kita ini alhamdulillah syukur lana Allah Ta'ala. Kalau orang mengadakannya harus berhalarat ya. Makatan berapa bintang ya. Faharamun ala qalbi haram. Nah ini lah kalau menurut hakikat itu haram itu. Nah, sholat nang hatinya belum bersih tadi. Nah, hanya wudu aja. Nah, tapi ini jangan dipadahkan. Lah, ini kan datang dengan orang kumpul-kumpul wajah nih kan biar sembahyang kan sholat berzikir haram nih kan tahu. Jangan lah, simpanlah ini kanzun, simpanlah perbendaharaan ini mutiara, simpan mutiara itu. Ini piannya jadi dipadahan karena pian datang, coba nggak ada datang, ada ulun padahan. Jadi sukara itu berhidup dunia wasuhu disawi masih artinya menyaksikan yang lain daripada Allah dan Rasulnya itu dunia. Allah Akbar lain daripadanya dunia.
Kita bertakbir lain daripadanya dunia. Supaya supaya lain kita naik, makanya belajar. Ada kawan ada belajar. Belajar ini harus beruntung, kada kawan yang lewat-lewat aja. Hah? Hatta tatayakkadu wa tadabbaru ma taqulun fi hadratil malik, sehingga bujur-bujur merenungkan apa yang kita katakan kehadapan Raja yang Maha Agung. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan hati yang sudah kada agiar bersih nyamannya. Ar-Rahman, mas nyaman doang sembahyang ini nang ngaran khusyuk ini. Khusyuk bukan dalam sholat saja, dalam puasa ada kan dari khusyuknya. Mungkin dudukan ini nah, ada kan khusyuknya. Ya. Mana ada khusyuk kan tak soal kulubuhum bizikrillah, artinya adalah lain di hati itu kan kecuali hanya itu khusyuk. Nah, apa yang kita katakan fi hadratil malik ini? Waktu sholat itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah. Nah. Itulah sholat orang yang di dalam hadrah. Jasmaniyah, sholatnya bersama makhluk. Rohaniyah bersama malaikatnya sholat. Sirinya sudah berada. Sholat bersama makhluk, orang melihat makhluk. Nah, di mana ya? Ada masalah. Kada ada halangan di mana adanya hendak sholat berjamaah. Nah, ini zaman, takana hujannya di rumah. Nah, takana kada hujan turunnya di rumah juga. Nyaman. Karenanya kada lepas dari Masjidil Aqsa. Karena kada masjid atau kada di luar dirinya, di dalam dirinya. Jadi ini luar biasa, luar biasa. Ini yang didapat oleh umat Rasul dalam memahami peristiwa Isra Mi'raj. Mun kada dunia Allahu Akbar. Kada ada yang dirasakannya dunia. Dunia pada zahirnya ibadah, pada batinnya maksiat. Maksiat. Allahu Akbar. Zahirnya ibadah. Batinnya pahala kan yang didapatkan kada dosa. Nah, gitu. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak jangan juga bingung kalau wah, aku kada paham kayak apa ini. Pokoknya dia kada paham masa 4 duduk aja insyaallah lawan ropik. So. Nah, selamat. So. Iya dia. Nah, makanya orang-orang bahar itu wani menjamin. Karena buju-buju merasakan yakin, hakul yakin. Ayo ikam duduk aja. Ikam paham. Tak salah, kada paham nang buju. Bisa benar si guru lihat. Ikam paham salah ya. Nang buju tu nang kada paham nang jadi ikam. Bingung lagi ini ya. Ya Allah. Ini setengah malam biuan ini. Ada urutannya juga lah orang malam biu tuh. Wala junuban. Jadi mabuk kada boleh, banyandabat kada boleh. Mabuk tadi ya itu. Nah, bukan yang mabuk minuman. Seorang nang timbul wala junuban. Dan bajanabat pun juga haram hukumnya salat. Kalau mandi ya lah, mandi habis sudah. Maka itu wajib dari ujung rambut sampai ujung kaki harus dengan banyu ghairu mustakmal. Fikihnya nanti sholat.
dengan banyu mustamal kan kada sah. Banyu yang sudah ikam pakai itu kada sah. Ini nang banyu yang belum ikam pernah memakai. Wah ini kada kau mampir dulu kan? Lewat kan? 3 menit. Jangan bertambah amplopnya ada juga. Jangan bertambah adanya jin kedapnya. Karena kita ajar inilah kita ini penelitian. Cuma penelitian paham, nah mungkin penelitian juga nyebatian juga. Kalah ulang kita. Malam tadi buahnya menyusun ini. Nah, jurang banyak apa pada dikembangi. Secara mah, mana lain dikembangi, lalu kembang. Rame, ya, ada bergayaan aja, nanti dia bergaya. Ini non kuburan tukutan. Untuk bagus saja bang itu di dalam kitab Ta'limul Muta'allim itu ada kelompok guruan itu luar biasa. Cuman ini gurunya ada pun gitu, ada rame karena datang murid begamat guru sudah tutulian. Pas ada rame ini, mas. Kawan mana pulang tadi wala junuban berjanabat apa janabat kalau saja sudah tahu berataan min jima'il ghaflah wa suhudis sawi hatta tatahharu bima'il ghaibi. Hukumnya berjanabat sampai mulai kita atau artinya lalai, maka itu fawailul musallin alladzina ma'an salatihim sahun lalai. Lalai itu awal kita nama ingat tuh lalai tak. Namun secara tasik kita mengingat nah itu nanggaran bujur salat. Namun secara takik kita mengingat itu lalai. Bagi apa guru kada mengingat lah. Nah, ini pengaling nih, bukan dalam orang kada paham nih. Bagi apa? Ya ingat juga, tapi jangan lagi kak. Kalau pang di luar diri ikam mengikam ingat kada. Kalau pang di higa ikam kada, di atas ikam kada. Ini ada dan melihat ikam lawaninya nah. Asa ikam nang jangan melihat. Nah itu. Namun ikam melihat lalai. Atau ikan minta lihat Allah Ta'ala lalai. Ini menurut tahqiq lah. Menurut tahqiq. Kalau menurut syariat mah Allahu Akbar. Allah Ta'ala melihat. Ya lah. Melihat zahir kita, melihat batin kita. Di sinilah Abu Yazid Al-Bustami la haula wa la quwata illa billah samarati min qawli la ilaha illallah. Ini buah dari la ilaha illallah. Buahnya la ilaha illallah itu la haula wa la quwata illa. Mun kada merasakan memahami la haula wa la quwata dan kada merasakan itu kada bertauhid. Karena ini buahnya tauhid, buahnya la ilaha illallah. Buahnya la ilaha illallah itu la haula. Artinya kada ada daya. Siapa? Nah, ini sirul ikhlas, ini rahasianya. Nah, kalau tadi itu junuban, janabat ingat. Janabat ini jangankan masuk ke masjid lewat saja gini. Ada berapa lagi masuk? Nah, dia harus bersih dulu. Ini bersih, mandi sudah, wudu pulang masuknya, tapi berjanabat banyaklah nih itu. Banyak gitu. Nah, janabat macam apa haramnya nih lah. Macam apa haramnya. Hatta tatahharu bima'il ghaib sampai kalian bersuci dengan air ghaib.
air gaib. Maksudnya dengan air gaib itu sampai ikam bersuci hingga ikam gaib. Hingga ikam kan ada, ikam masih ada aja kada bersuci lagi. Ikam masih ada aja itu ikam belum suci lagi. Nah, bima'il gaib bersucilah sampai ikam gaib, sampai ikam kada ada lagi. Namun ikam masih ada itu masih ingat lagi. Nah itu. Pas, sedikit lagi nah. Bima'il gaib min suhudi nafsika, bima'il gaib anha. Jadi kan ada lagi menyaksikan ikam. Nah itu berarti dengan air dan gaib. Dari apa itu nanti belajar. Nah, sehingga mendapatkan kesucian dan mendapatkan sabarusan. Sabarusan itu bukan dalam sholat saja. Ya dalam zikir, dalam amal, beradaan, nah, dalam tawaf, dalam sa'i. Itu ada sabarusan. Usul ilallah bi rafiqil a'la. Maka itu sampailah Nabi tersadud zat bijat, turunlah pulang Nabi tanazul. Kadang ada berlaku sholat 5 waktu itu. Nah, maka itu turunlah Nabi, hingga berlakulah sholat 5 waktu itu. Asalnya diwajibkan 50 waktu, menjadi 5 waktu. Artinya apa? Artinya tidak ada hari dan malam tanpa sholat. Siapa yang mendapatkan tidak ada hari dan malam tanpa sholat? Ya ada orang-orang muhaqqiqin. Nah, itulah yang dapat kita sampaikan. Benarnya hendak jual lagi oleh Bapak Anda, cuman harus dimanggilorokan saja. Nah, perlu ada haknya juga jasmani ini. Ya Allah, rohani aja nanti isi dimakan nih. Jasmani kan ada dimakan nih. Nah, ada haknya juga. Wallahu a'lam bishawab. Allah dzikri fa'alam innahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Hancur akal ini untuk kenalimu ya Rabbi. Fana batin ini semakin takut terhenti.